Da'luoqc diuh lingc, maaih suonc hnyouv, maaih suonc hnyouv. Domh Jien 6 zaang, 1 mingh taux 8 yiemc caux 35 yiemc. Mbuo maiv qangx doqc muonc, mv baac mbuo hlaau Ging-Sou daaih mbuo haih buatc. Lingh wuonh nyei bieiv se maiv zeiz longc ga'qiex, longc hatc maaz fai longc hangh dauh hatc mienh. Ih jaax hnoi lingh wuonh nyei bieiv maaih ziex dauh zoux bieiv nyei mienh, longc ninh nyei ga'qiex, longc ninh nyei hangh dauh, longc ninh nyei butv zoih nyei jauv. Maaih deix mienh butv zoih daaih dorh ninh mbuo butv zoih nyei qaqv daaih gunv ganh dauh, gunv jiu-baang hatc ganh dauh, zoux bun jomc nyei mienh maiv haih gorngv waac mv mbui. Zeiz nyei, yiem baamh gen daaih hnangv nor, butv zoih mienh gorngv duqv waac mbui, mienh jomc mienh maiv haih gorngv waac mv mbui. Maaih ziex nyungc mbuo hingh nyei leiz mv baac zuqc patv ndortv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo jomc. Benx lingh wuonh bieiv nyei mienh, mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo maiv haih dorh mbuo nyei lingc, mbuo nyei hatc maaz daaih mingh hatc mingh gunv dongh wuov mbuo dorh nyei mienh. Daaux nzuonx oix zuqc maaih suonc hnyouv bun ninh mbuo. Mbuo buatc Gi^nde^on. Gi^nde^on hinc siec nyungc zoux bieiv zeiv nyei maengc. Ninh maaih laengz, ninh maiv laengz zoux bieiv dorh haaix dauh cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh paaiv ninh zoux. Ganh dauh mingh mbuox ninh, heuc ninh zoux zoux zoux, mv baac ninh maiv laengz zoux. Cuotv liuz Tin-Hungh mbuox ninh zoux, ninh cingx daaih laengz zipv. Naaiv bun cing gorngv ninh maaih suonc hnyouv. Yiem Ging-Sou mbuo buatc yiem ziex norm dorngx gorngv taux naaiv. Ninh zanc-zanc, yiem 7 zaang 1 mingh taux 8 yiemc, ninh zanc-zanc bangc Tin-Hungh benx ninh nyei qaqv caux bun za'eix ninh. Meih mbuo benx bieiv nyei mienh, mbuo zuqc zuotc Gi^nde^on nyei nyungc zoux. Maaih hnyouv, maaih longx nyei hnyouv caux maaih longx nyei, nernh nyei sienx fim. Yiem 6 zaang 25 mingh taux 27 yiemc. Ninh laengz nyunc ganh ndoqv m'nqorngv bun Tin-Hungh longc ninh. Se gorngv mbuo ndoqv m'nqorngv bun Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo zatv mbuo ganh njiec bun Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo yaac nyunc duqv zatv mbuo ganh njiec yiem baamh mienh nyei nza'hmien. Yiem 7 zaang 17 yiemc, mbuo haih buatc taux naaic. Gi^nde^on gorngv mbuo doqc ninh nyei maengc, ninh gengh maaih ziex nyungc gaux suonc zatv ganh njiec nyei maengc. Ninh kungx oix njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh hnangv. Ninh ganh mv duqv zipv, ninh yaac maiv longc jienv. Faanh Tin-Hungh duqv zipv, ninh buangv hnyouv aqv. Ninh yaac zieqv duqv ninh ganh benx haaix dauh. Ninh yaac taaih ninh nyei gong-mienh. Gi^nde^on taaih ninh nyei gong-mienh caux mbuo juangc gong zoux nyei mienh, laanh laanh taaih laanh. Meih mbuo dorh nyei fu'jueiv taaih ninh mbuo, ninh mbuo ziouc taaih meih mbuo. Cietv diuh lingc, yie dorh mbuo mangc taux dorng, mangc taux dorng naaiv liuz, mbuo dingh njiec. Mbuo jiez gorn yietc norm bienx, ih zanc buo norm, mbuo zueiz duqv yietc norm bienx mi'aqv. Mienh muoz-doic haih kouv deix fai? Mbuo qiemx zuqc hitv dangh kuonx fai? Gorngv mbuo qiemx zuqc hitv dangh kuonx nor, mbuo hitv dangh kuonx yaac duqv nyei, weic zuqc mbuo zueiz naaiv yietc norm lengh deix ziangh hoc aqv. Hnangv nor mbuo dingh dangh maah. Yie, weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Yie buatc maaih ziex dauh jiez gorn baaix yie. Yie gorngv nyei waac zuqc yaac baac mv zuqc baac buatc mbuo longc qaqv hnangv gorngv aeqv, zeiz nyei, zeiz nyei, daaih hnangv nor. Yie buatc mbuo baaix yie lauh aqv nor, mbuo dingh hitv dangh kuonx oc. Dingh njiec oc. Hitv dangh kuonx. Mbuo dangh buo norm 15 mbuo da'nqaang daaih 14 nyei dorngx. Mangc taux da'cietv diuh lingc. Yie dorh mbuo njiec aanx mangc taux 10 diuh lingc liuz aeqv, mangc taux da'cietv wuov diuh aqv. Yiem naaiv da'cietv diuh lingc bun taux mbuo bieiv zeiv mienh se maaih hoqc hiuv caux njaaux duqv benx longc nyei mienh. Benx bieiv zeiv nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv hoqc hiuv. Liuz yaac oix zuqc bun mienh njaaux mbuo. Maaih qangx mbuo haih zoux dorngc, maaih qangx mbuo haih bungx ndortv, maaih qangx mbuo haih zoux nyungc baav daaih maiv zuqc. Mienh daaih mbuox mbuo, mv dungx qiex jiez mienh. Haaix zanc mbuo zoux dorngc, mienh daaih kuinx mbuo, laengz zingh mienh, laengz zingh meih daaih kuinx yie oc. Yie zungv mv hiuv duqv yie zoux dorngc, yie zungv mv hiuv duqv yie zoux nyei maiv horpc. Mv baac laengz zingh meih daaih mbuox yie, maiv dungx qiex jiez wuov laanh mienh. Yie dorh mbuo daaih mangc taux yietc dauh hungh diex, dongh maaih qaqv maaih lingc haic nyei hungh diex, yiem lungh ndiev mborqv jaax henv jiex nyei hungh diex se Ndaawitv. Ndaawitv hungh diex, Tin-Hungh bun ninh gengh maaih qaqv maaih lingc mborqv win-wangv camv gau yiem ninh nyei maengc. Ninh yaac benx yietc dauh dongh Tin-Hungh heuc gorngv Tin-Hungh hnamv haic nyei wuov dauh bou. Yiem naaiv mbuo buatc Ndaawitv ninh zoux dorngc Tin-Hungh, ninh aengx zoux dorngc baamh mienh. Taux mborqv jaax nyei ziangh hoc, naaiv norm hnoi Ndaawitv maiv mingh mborqv jaax. Ninh bun ninh nyei baeng-maanh camv gau cuotv mingh mborqv jaax. Ndaawitv ganh yiem jienv ninh nyei hungh diex nyei biauv. Hungh diex nyei biauv se hlang nyei, gu'nguaaic maaih dorngx yangh jauv jiex mingh jiex daaih nyei. Mv zeiz hnangv mbuo ih jaax naaiv nor, ninh nyei gu'nguaaic biauv-ngorh naaic maaih dorngx yangh jauv jiex mingh jiex daaih mangc hlang mangc go mangc nzueic nyei jauv. Aeqv, Ndaawitv faaux gu'nguaaic ninh nyei biauv-ngorh mingh yangh jauv jiex mingh jiex daaih. Mbuo doqc nor mbuo buatc mbuo hiuv duqv gorngv, dongh ninh yangh jauv jiex mingh jiex daaih nyei ziangh hoc, ninh buatc dauh m'sieqv dorn jaiv nzengc lui-houx nzaaux sin. Pou-tong mbuo nzaaux sin mbuo mv zuqc zuqv jienv lui-houx nzaaux. Aeqv, m'dauh m'sieqv dorn jaiv nzengc lui-houx nzaaux sin. Ndaawitv yiem gu'nguaaic biauv-ngorh mangc njiec, buatc maaih dauh m'sieqv dorn laengh gaengv nzaaux sin. Liuz aqv, Ndaawitv yiem hnyouv ziouc liemh zeih maaih oix wuov dauh m'sieqv dorn nyei hnyouv. Ninh oix wuov dauh m'sieqv dorn. Liuz aqv, zuov wuov dauh m'sieqv dorn nzaaux baac sin liuz, ninh ziouc cai yietc dauh ninh nyei baeng mingh mbuox wuov dauh m'sieqv dorn daaih caux ninh bueix. Aeqv, wuov dauh m'sieqv dorn maiv haih ngaengc weic zuqc hungh diex paaiv. Hungh diex njiec lingc haaix nyungc, baeqc fingx oix zuqc ei wuov nyungc. Hungh diex nqoi nzuih gorngv haaix nyungc, oix zuqc ei wuov zoux. Mv dauh baeng bieiv mingh heuc wuov dauh m'sieqv dorn daaih bun Ndaawitv bueix. Mv dauh m'sieqv dorn maaih jienv nqox nyei. Ninh maaih jienv nqox nyei. Ninh nyei nqox naaic ziepc zuoqv gau bun Ndaawitv Hungh. Ninh nyei nqox naaic, ndo wuov nyei tengx Ndaawitv Hungh liuc leiz ziex nyungc Ndaawitv Hungh qiemx zuqc nyei jauv. Lungh muonz hmuangx ninh horpc zuqc nzuonx biauv mingh caux ninh nyei auv bueix, mv baac ninh gorngv, Yie oix zuqc dangv jienv gaengh ndaangc, maiv bun win-wangv daaih zoux hoic hungh diex. Yie oix zuqc tengx hungh diex dangv jienv yiem hungh diex nyei domh biauv gu'nyuoz. Mv gunv janx-zaqc daaih, mv baac janx-zaqc oix zuqc ndo wuov caux yie borngz. Se gorngv yie borngz mv hingh nor, zieqc ndo wuov nyei yie zuqc daic ndaangc. Aeqv, ninh laengz siev maengc tengx bun hungh diex haih duqv longx. Mv baac hungh diex ninh bueix ninh nyei auv. Ninh bueix ninh auv. Ninh auv maaih sin mi'aqv, maaih gu'nguaaz mi'aqv. Liuz aqv, Tin-Hungh hiuv duqv Ndaawitv Hungh baamz zuiz dorngc mi'aqv. Tin-Hungh ziouc paaiv yietc dauh ninh nyei douc waac mienh, yie mbuox heuc Naa^taan. Tin-Hungh paaiv Naa^taan, mbuo haih mangc yiem da'nyeic Saa^mu^en 22 zaang. Yiem naaic doqc jienv mingh meih mbuo haih buatc. Da'nyeic Saa^mu^en 22 zaang. Tin-Hungh paaiv Naa^taan mingh mbuox Ndaawitv, Meih zoux dorngc, baamz zuiz, ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Dongh mv norm ziangh hoc Ndaawitv ninh haih longc hatc lingc. Ninh haih longc hatc lingc daix Naa^taan, nqemh Naa^taan, Meih naaic benx ndo wuov nyei mv zeiz hungh diex, yie mv zeiz heuc meih daaih. Zinh ndaangc hnoi naaic hnangv nor. Zinh ndaangc hnoi naaic hungh haaix dauh haih mingh buangh hungh diex duqv nor, hungh diex oix zuqc nanv jienv ninh nyei wuov diuh biaav, dongh maaih qaqv maaih lingc nyei wuov diuh biaav wuov, ninh oix zuqc sung diuh biaav faaux liuz aeqv, m'dauh mienh cingx daaih haih duqv daaih buangh ninh. Ninh maiv sung ninh nyei wuov diuh hungh diex nyei biaav-mbiaac faaux nor, haaix dauh daaih buangh hungh diex, wuov dauh oix zuqc daix daic. Liemh jienv hungh diex nyei auv. Se gorngv hungh diex nyei auv oix daaih buangh hungh diex, oix daaih caux hungh diex bueix, mv baac hungh diex maiv sung ninh nyei biaav-mbiaac faaux, ninh nyei auv daaih buangh hungh diex, hungh diex zungv haih daix daic ninh nyei auv. Hnangv naaic hungh diex maaih lingc camv haic. Naaiv norm hnoi Naa^taan, Tin-Hungh paaiv Naa^taan daaih mbuox Ndaawitv Hungh diex, Meih mingh hienx mienh nyei auv mi'aqv. Wuov norm ziangh hoc Ndaawitv Hungh diex haih njiec lingc daix Naa^taan, daix guangc liuz ziangx mi'aqv, maiv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac Ndaawitv Hungh diex ninh hnangv nor zoux. Ndaawitv Hungh diex zieqv duqv gorngv, O, naaiv yie bingx baamh mienh mbueiz. Yie bingx wuov dauh m'jangc dorn nyei nqox mbueiz, mv baac yie bingx Tin-Hungh mv mbueiz. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv yie dorngc mi'aqv, yie baamz zuiz mi'aqv. Ninh ziouc gueic njiec nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Naa^taan gorngv, Weic meih nyiemc zuiz, weic meih zieqv duqv meih ganh zoux dorngc nyaiv haic nyei sic, meih zatv meih ganh njiec, tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, Tin-Hungh nyaangc meih. Mv zeiz ih hnoi Tin-Hungh daix meih aqv. Ih hnoi meih oix zuqc daic aqv. Mv baac weic ninh nyiemc zuiz, zieqv duqv yie gengh dorngc mi'aqv, liuz Tin-Hungh ziouc nyaangc ninh, aengx bun qangx ninh maaih maengc ziangh. Mv baac Tin-Hungh zorqv ninh nyei dorn mi'aqv. Dongh ninh hienx maaih daaih wuov dauh dorn wuov, Tin-Hungh zorqv dauh dorn nyei maengc mi'aqv. Yiem naaiv mbuo zuotc yietc nyungc se mbuo benx lingh wuonh bieiv nyei mienh, maaih qangx mbuo haih zoux dorngc nyei. Mienh muoz-doic, maaih qangx mbuo gengh haih zoux dorngc. Haaix dauh yaac oix zoux longx lorqc. Meih yaac oix zoux longx, yie yaac oix zoux longx. Maiv haaix dauh oix za'gengh ndau wuov mingh baamz zuiz zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac maaih qangx mbuo maiv haih gunv mbuo ganh. Maaih qangx mbuo maiv haih zaangv mbuo ganh, mbuo haih zoux dorngc. Yiem naaiv nyei mienh maiv maaih haaix dauh dorngc jiex fai? Maaih nyei lorqc. Haaix dauh dorngc camv jiex? Yie sung buoz ndaangc, bun cing gorngv yie dorngc gauh camv jiex meih mbuo. Yie zoux dorngc Tin-Hungh ziex nzunc, yie yaac oix zuqc nyiemc zuiz tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Se gorngv Tin-Hungh dingc yie nyei zuiz ei yie zoux nyei nor, ih hnoi yie horpc zuqc daic mingh lauh aqv. Yie mv horpc zuqc maaih maengc ziangh yiem naaiv aqv. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en bun qangx yie aengx haih duqv ziangh jienv. Yietc nyungc mbuo zuotc Ndaawitv Hungh Diex waac, mbuo yaac aengx buatc yiem Gong-Zoh Sou 13 zaang 22 yiemc, Tin-Hungh gorngv taux Ndaawitv. Ninh gorngv, Yie buatc Jetc^si nyei dorn. Yie buatc Jetc^si nyei dorn, Ndaawitv, horpc yie nyei hnyouv. Ninh yaac oix yiem maanc sic ei jienv yie nyei za'eix zoux. Mv gunv Ndaawitv dorngc Tin-Hungh, baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, mv daan ndau wuov nyei, ninh hienx wuov dauh ninh nyei domh baeng-bieiv nyei bou nyei auv, mv baac ninh aengx daix wuov dauh m'sieqv dorn nyei nqox, dongh ziepc zuoqv hnyouv haic bun ninh nyei nqox. Ndaawitv hnangv nor daix. Ndaawitv hiuv duqv gorngv, o, ninh ziqc zuiz mi'aqv, ninh dorngc mi'aqv. Ndau wuov nyei, tov zuiz ndaangc naaic wuov, ninh hiuv duqv gorngv ninh caux ndau wuov nyei mv dauh m'jangc dorn nyei auv bueix mi'aqv. Liuz aeqv, wuov dauh baeng-bieiv mingh mborqv jaax nzuonx daaih, ninh heuc dauh baeng-bieiv nzuonx mingh caux meih nyei auv bueix aqv. Weic zuqc ninh caux dauh lov nyei auv bueix liuz, ninh hiuv duqv gorngv wuov dauh lov nyei auv haih maaih gu'nguaaz. Liuz aeqv, mbuox ninh nyei baeng-bieiv nzuonx mingh caux meih nyei auv bueix aqv. Wuov dauh baeng-bieiv maiv nzuonx. Hungh diex aac, yie mv nzuonx lorqc. Yie yiem naaiv zuov hungh diex, yie yiem naaiv dangv waaic nyei mienh, yie naaiv dangv janx-zaqc haih daaih daix hungh diex, yie yiem hungh diex nyei gaengh ndaangc dangv jienv. Mv baac ninh heuc ndongc haaix yaac heuc dauh baeng-bieiv nzuonx mingh bueix ninh nyei auv. Liuz aeqv, ninh hnamv gorngv ninh haih jaiv sin, bueix liuz nor wuov dauh m'sieqv dorn maaih gu'nguaaz se benx ninh nyei ganh nyei nqox nyei, mv zeiz Ndaawitv nyei wuov nyungc. Mv baac wuov dauh baeng-bieiv ziepc zuoqv hnyouv gau maiv zoux. Liuz ninh oix zuqc daix wuov dauh baeng-bieiv, ninh hnangv nor zoux. Ninh mbuox ninh mborqv jaax nyei bieiv wuov dauh, mingh dorh jienv yietc zungv baeng mienh mingh mborqv jaax. Mingh taux nor, bun wuov dauh lov yiem wuov ndaangc, bun baeng nqa'haav. Liuz aav dangh win-wangv daaih nyei ziangh hoc meih mbuo biaux nzuonx, meih mbuo nzuonx nqaang daaih bun win-wangv daix ninh. Liuz za'gengh hnangv nor, yuoqc baeng daaih mingh mborqv jaax, win-wangv daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo biaux nzuonx, maiv tengx, maiv domh nzoih juangc jienv mborqv jaax, bun win-wangv daix daic wuov dauh m'sieqv dorn nyei nqox. Hnangv naaic Tin-Hungh buatc ninh, da'yietv, zoux dorngc Wuov dauh m'jangc dorn nyei nqox bueix ninh nyei auv, da'nyeic daix wuov dauh m'jangc dorn. Hnangv naaic Ndaawitv nyei buoz maaih nziaamv camv haic, buang nzengc hienx mienh nyei auv, daix mienh nyei nqox, dongh wuov ziepc zuoqv haic hnyouv bun ninh wuov dauh. Mv baac mbuo buatc mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh aengx gorngv deix waac. Tin-Hungh gorngv caux Ndaawitv, ninh gorngv, Yie buatc Jetc^si nyei dorn, Ndaawitv, horpc yie nyei hnyouv haic. Ninh yaac oix yiem maanc sic ei jienv yie nyei za'eix zoux. Ndaawitv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz, yiem naaic mingh ninh za'gengh ziepc zuoqv haic bun Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv gorngv ninh maaih mau ninh dorngc, dorngc liuz ninh buatc Tin-Hungh nyaangc ninh, maiv daix ninh. Liuz ninh ziouc yiem naaic mingh ziepc zuoqv nyei taux setv mueiz. Hnangv naaic mbuo benx bieiv nyei mienh, maaih qangx mbuo gengh haih dorngc nyei. Yie mbuox meih mbuo, mbuo benx bieiv nyei mienh, mbuo gauh laqv Saadaan nyei m'zing. Saadaan gauh mueic jieqv mbuo. Saadaan gauh nzorng haic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Lengc jeiv nyei dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, lengc jeiv nyei benx bieiv zeiv nyei mienh wuov deix. Yie ganh yie buangh zuqc seix hnyouv nyei sic camv haic, mienh muoz-doic. Yie buangh zuqc seix hnyouv nyei sic camv gau yiem yie nyei maengc. Yiem ziex norm dorngx yie maiv haih saauv maiv nzengc mbuox meih mbuo. Mv baac yietc nyungc yie zieqv duqv se Tin-Hungh nyei en. Mv gunv yie ndorpc jiex ziex nzunc, da'faanh yie ziepc zuoqv nyei nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc aengx bun qangx mbuo. Naaiv benx mbuo nyei domh en zingh nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh taaih Ndaawitv weic haaix diuc? Weic haaix diuc Tin-Hungh funx gorngv Ndaawitv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv? Ninh hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh se benx zuiz-mienh. Tin-Hungh hiuv duqv Ndaawitv yaac zuiz-mienh hnangv. Ninh oix zoux longx, maaih qangx ninh haih zoux dorngc. Mbuo maaih mau nyei dorngx caux hungh hec zoux dorngc baamz zuiz Tin-Hungh. Yiem naaiv nyei mienh maaih ziex dauh maaih qangx mbuo dorngc Tin-Hungh ziex nzunc, dorngc mbuo nyei auv ziex nzunc, dorngc mbuo nyei nqox ziex nzunc, dorngc mbuo nyei fu'jueiv ziex nzunc, dorngc domh mienh ziex nzunc, dorngc jiu-baang ziex nzunc. Mv gunv meih dorngc ndongc haaix camv, longc jienv jiex zieqv duqv meih ganh dorngc mi'aqv, yie ndorpc njiec mi'aqv, yie ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Gaanv jienv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc oix siex meih nyei maengc, oix njoux meih cuotv daaih, aengx bun qangx meih mingh wuov ndaangc. Zuotc yie nyei nyungc, yie gengh dorngc Tin-Hungh camv haic. Maaih ziex nyungc yie mv haih mbuox mbuo. Se gorngv yie mbuox nzengc mbuo nor, mbuo mv oix caux yie benx doic aqv. Seix haic orqc, haih gorngv duqv hniev gau. Eix leiz se mbuo benx bieiv nyei mienh, benx Saadaan nzorng jiex nyei mienh. Saadaan nzorng mbuo haic. Saadaan hiuv duqv meih mau nyei dorngx dongh haaix. Se gorngv benx m'jangc dorn, gauh camv Saadaan dorh m'sieqv dorn daaih nduov mbuo dorngc. Gauh camv Saadaan dorh m'sieqv dorn daaih nduov mbuo. Yiem jiu-baang, yiem Meiv Guoqv, maaih ziex dauh fin-saeng zuqc zorqv cuotv jiu-baang, zuqc tuix weic, weic ninh mbuo maiv haih zaangv ganh yiem m'sieqv dorn. Maaih deix mienh maaih baengc, mienh maaih zeqc naanc, heuc daaih lorz fin-saeng. Fin-saeng mingh caux mingh orn hnyouv. Lengc jeiv nyei i hmuangv m'sieqv dorn maaih sic nyei ziangh hoc, auv-nqox doic maaih sic m'laaic nyauv nyei jauv, liuz aeqv, m'sieqv dorn heuc daaih mbuox fin-saeng, Fin-saeng aac, yie nyei nqox hnangv nor zoux bun yie, yie nyei nqox hnangv nor guangc yie, yie nyei nqox mingh hienx ganh dauh, yie nyei nqox zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Liuz aeqv, fin-saeng mingh orn hnyouv wuov dauh m'sieqv dorn benx jiu-baang mienh. Mingh orn hnyouv wuov dauh m'sieqv dorn, orn hnyouv wuov dauh m'sieqv dorn. Setv mueiz daaih, wuov dauh m'sieqv dorn duqv fin-saeng nyei hnamv hinc taux ninh, duqv fin-saeng korv-lienh ninh, duqv fin-saeng bun ziangh hoc ninh. Liuz ninh za'naaic koi sin koi hnyouv bun fin-saeng, fin-saeng za'naaic dorngc caux ganh nyei jiu-baang mienh. Maaih nyei oc. Maaih nyei. Saadaan hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx dongh haaix, ninh baac baac dorh wuov daaih nduov mbuo baamz zuiz. Tin-Hungh taaih Ndaawitv, mv zeiz maaih haaix nyungc Ndaawitv zoux duqv longx. Tin-Hungh taaih Ndaawitv weic zuqc Ndaawitv ninh maiv maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Ninh maiv maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Ninh maaih leiz daix Naataan, weic Naataan daaih biux mengh ninh nyei zuiz. Yie haih maaih zoux duqv nyei. Daix liuz ziangx mi'aqv. Maiv dauh haih gox haaix nyungc. Mv baac ninh maiv ei naaic zoux. Ninh gamh nziex Tin-Hungh. Ninh taaih Tin-Hungh nyei bou, ninh taaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh.